pae tawhiti te kairangi o te reo e kore e ekea e te tangata ki te tino tika rawa atu ōna whakaaro. Ā, he pae me whai e tātou katoa kia panuku, kia piki te, te kounga o ō tātou reo, o tā, o tātou whakaaro, o ā tātou kōrero ki tētehi taumata tika ake. ki te taumata e noho nei tātou i tēnei wā. Ko te mātoi o te rangi te wāhi kāre anō koe kia tae. Ahakoa ko wai, he, he huarahi tonu e taea e koe te whakapakari i tō whare kōrero. Ana, ko te kōrero a Uirangi, kia tukuna rā tō reo ki te mātoi o te rangi, ki ngā tāpuipuitanga o te rangi, ana, he rite tonu Ā, tēnā kōrero ki tā te, te reo kairangi, whāia te Tikauirangi ērā kōrero katoa. Koirā pea tētahi o ngā take i te hiahia au kia hau mai ki tēnei kaupapa me te mōhio ake ētahi taima ka noho ahau, ā, ki te tēpu o te kaiwhakawā e tahuri mai ana, e aro mai ana ngā tāngata ki a au, e tika ana me tika te reo. Ā, nō reira, mei kore ake rātou, ā, me te nui o ngā akoranga i puta ake, ā, kia, kia mau ai mātou, tātou, i te tika o te reo, ā, i roto i ā mātou rerekē. Ā, he rerekē te mahi o tēnā, o tēnā, te ao o tēnā, o tēnā. Nā, ki a au, ko te ao ture tēnā e tika ana kia hāpaitia e mātou, ā, te reo kia ora i roto i ngā kōti, ko te reo kia tika anō hoki. Ko taku koura nei e! Ko to koura! Poukeaita! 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 Koitou! Ko te kupu whāia! Ia ko te tika kai uka! Ko te kai uka! Ko te kai uka! Ahakoa i pakeke ake au i te reo Māori, ehara i te mea i mōhio au ki ngā āhuatanga pērā rawa o te reo Māori, e kīia nei he kairangi. Ā, ka mutu, i waimaria mātou i te hunga nei i a Pānia, i a Te Heketū, tae noa atu ki te koroua ki a Tīmoti. Ko te tino rerekētanga o te panekiretanga me te tohu paerua o te reo kairangi, ka whai tohu paerua, paerua te tangata, ā, ka puta tōna ihu i tēnei kaupapa, ka tahi. Ka rua, ko te aro nui ko te reo, ko te kairangi o te reo. Ko te aro nui i roto o te Panekiretanga, ko te tikanga. Ko te aro ki te wetereo, te, ngā i, ngā ki, ngā ā, ngā ō, ngā hānau, ērā āhuatanga katoa, kāore i tirohia i te Panekiretanga nā te mea i tōna tikanga, te taenga ki te Panekiretanga, kua mōhio kētia ērā. Engari, e, e, e kite ana mātou, ko ngā tauira e, e, e haere mai ana, kāore anō kia ruku i ngā āhuatanga o te wetereo. Nā reira, koirā pea tētahi o ngā tino rerekētanga o tēnei kaupapa i ētahi atu. Whāia, whāia kau e mataku, e ahakoa te wehi ka pā ki te tangata i te tūtakitanga atu ki, ki ngā kaiako, he tangata ngākau aroha rātou katoa. Ka tino aroha ki te tangata i rangona tērā i ēnei tau e rua. Ko te whakaaro nui pea e noho mātāmua ana i te hirikapo ko te aroha nui ki tō tāua, ki tō tātou reo, ā, me whakatō i tērā kākano o te āwhero nui, ā, ki roto i te whatumanawa o ā tātou tamariki mokopuna. Ā, nā konā kite ai tātou i te pakari haeretanga, ā, o te reo, o te tikanga, o ō rātou mōhiotanga, ā, ki te ātaahua o te iwi Māori, te ahurea Māori. Mamae, engari he mamae poto. He nui ngā hua ka puta i tēnei kaupapa mō te wāhi ki tō reo, otirā hei painga hoki mō tō kāinga, mō ō tamariki, mō ngā mokopuna i roto i te wā. Nō reira, kia kaha te hunga e hiahia ana ki te whai wāhi mai ki te kaupapa. Ehara i te mea e wātea ana ēnei momo āheinga ki a koe i ngā wā katoa, nō reira, mehemea e wātea ana, kāti, e pao tōrea. Ko ētahi o ngā uauatanga ko te te pukumahi o te hunga pēnei i ngā tauira nei tae atu ki ngā kaiako. He nui ngā kaupapa e tōtō nei i te tangata ki mea wāhi, ki mea wāhi. Nō reira, ko te whakatōpū i te tangata ki raro i te tuanui kotahi e uaua ana i te nuinga o te wā. E waimaria ana i te tōngakingaki o ēnei tauira i tutuki ai ngā wānanga 10 i roto i te tau kotahi i ngā tau e rua. Ā, ko ngā uauatanga, ko ētahi e noho ana ki Te Waipounamu mā rātou anō rātou e kuhu i te taenga atu ki ngā wānanga, ā, tae atu rā ki te noho tahi, ki te mahi ngā mahi i muri i te wiki mahi, ā, kua heke ngā werawera, ā, kua, kua pau pea te kaha i te taenga mai ki ngā tini aromatawai ka tāpaehia ki mua i a rātou. Ko te tino whāinga kia hoki ēnei tauira ki ō rātou marae, ki ō rātou papakāinga, ki ō rātou wāhi mahi, ā, i runga i te whakaaro, ā, me āwhina rātou i te hunga e pirangi ana kia āwhinatia. Ā, kāore mātou i te kī me hoki atu ki te whakaputa mōhio, kāore. Me haere i runga i te whakaaro i whakarērea mai ai e tō tātou koroua e Te Wharehuia, ā, ko te, te whare o te whakaiti, te whakaruruhau mō te hunga e, i, i, i waimaria ki te noho i ngā rekereke o ngā koroua nei, ā, koinei tā tātou mahi. Haumi e hui e! Tāiki e! Ko te reo.